eléyìí mọ̀kágbò eléyìí mọ̀kágbò. Ó yá sáré tètè kó bímọ là sáré tètè kó bímọ yè. Níbo lẹ ti rí àjẹtẹ̀gbé wá sílé? Ayé ti mu tí eru o wọ́n ti fa tábà yìí tí wọ́n fẹ́ bímọ láyé. ọmọ ló wà. Àwọn ọmọ rẹ ni gbà á fẹ́ rí ìyá yẹn nínú ilé yìí torí àlè bá gbé. As long as she's in this house mi ò fẹ́ kí ẹ mú àlejò kọ̀ọ̀kan wá sínú ilé. Kí ni nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀? A ní kò sí nǹkan kan. Ayé ti fi ọ́ ó lè gbà bóyá àwọn ayé rẹ̀ lè lójú. ọmọ akíní olórí nìkan ló ní wọlé arábìnrin tó wà yìí ò ní wọlé tó bá fi wọlé báyìí á dàbí bàtà jẹ̀wọ́ ní gbèsè. ojú tún jábọ́ lára mi. ẹ dẹ́kun ẹ dá lóhùn o. Mọ́yọ̀. ẹ jẹ́ bí oníṣẹ́ ẹ náà má jẹ́ bí oníṣẹ́ o. Ó lójú inú láti rí nǹkan táwọn ò rí. ìyá mi o ẹ lọ sí inú yín ká ẹ mọ gbóhùn ẹnu.